Allah man kerina kekelengen kami. I ja pe kam tading, uga pe paksa kegeluhenndu i bas paksa si genduari, tetap kita bersyukur kepada Tuhan. Kesempatan yang begitu berharga, meherga kal siakap waktu si bereken Tuhan e, alu bage sipersiapken lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kekelengen kami kerina, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Kita dibimbing oleh kebaikan dan Roh Allah yang menyertai. Ertoto kita. Ajari kami bersyukur, Tuhan. Ajari kami ngejapken. Ajar kami melihat kebaikan dan anugerah-Mu bagi hidup kami. Saatna kami mempersiapken diri kami merenungkan firman-Ndu. Bereken gegeh Kesah Si Badia si ngajari kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken 1 Korinti pasal 1 ayat 10 seh ku bas ayat 17. Kata enda ogeken kami man banta kerina. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos. Deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca. Siakaten Kiprus ras Gayus, dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, Istepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Alu tema, ersada ukur ras ersada sura-sura. Syalom ras damai sejahtera. I bas kegeluhenta, kai kin si man dalamen nggeluh bas doni enda? Kemalemen ate. I bas kita ndatken kemalemen ate, janari kin rehna. Sada sura-sura, sada penggejapen, satu tujuan kita, damai sejahtera hanya berasal dari pengenalan kita akan Tuhan. Sumber damai sejahtera yang sesungguhnya adalah berasal dari Tuhan. Guna banci kita nggeluh damai sejahtera, malem ateta, tentu kai si lakoken? Salah sadana lebe, uga kita makana ersada arih, sada perukur, ula sipanjang punjuten, ula saling menyudutken, ula saling menyalahken, ula kita siakap si benarna, ula kita siakap si payona, tapi i bas kepelbagaian hidup kita sebagai anak Allah. Bagaimana di dalam sebuah perbedaan ada satu yang tidak berbeda, yaitu kasih Allah man bandu ras man bangku. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, tentu uga kita banci mewujudkan sikap rukun dan damai. Ersada perarih, sada tujun, sada penggejapen. Kita tetap ibabai dari bagaimana kesan jemaat mula-mula i bas kitab Perbahanen Para Rasul. Jemaat mula-mula memiliki kerinduan untuk pulung radu ras, saling berbagi, saling engkelengi, saling membantu. Itulah sebagai wujud orang percaya. Perkembangan kehadiran gereja i bas doni enda, apakah sudah bisa kita memberikan satu wujud untuk mpersada arihta, mpersada pengenenta, mpersada tujunta nggeluh i adep-adepen Tuhan? Em proses kehidupan kita hari ini dan untuk kita wujudkan terus sepanjang perjalanan hidup kita. Kata Dibata si menjadi persinget, pengajar arah kata Dibata 1 Korinti pasal 1 ayat 10 seh 17. I jenda teridah tentu ada yang perlu diperbaiki. Paulus megi berita i bas keluarga Kloe nari bahwa i bas perpulungen Korintus terjadi perpecahan di kalangan kehidupan jemaat. Kai penyebabna? Perpecahan itu tentu lit penyebabna maka lit perpecahan. Salah sada iangkatken i jenda, jemaat si lit i bas Korintus si kin enda kehidupannya adi sinen secara finansial la lit kekurangenna. Kota yang rame, kota si kin enda menjadi pusat perdagangan, kota si kin enda gampang sekali masuk pengaruh-pengaruh si deban lako bengket ku bas kegeluhen jemaat. Itu gambaran secara umum, adi bas bimbingen PJJ-nta enggo jelas kal isuratken. Saja ngenca ate kami erpalasken perenungen si ibereken kami enda. Perpecahen e banci terdungi adi jelas sieteh kai masalahna maka terjadi perpecahan. Jemaat Korintus tentu iangkatken penyebab perpecahan itu adalah karena jemaat itu terjebak mengidolakan para tokoh. Baik Paulus, bage pe Barnabas, baik Petrus, bage pe jemaat Kristus. Kerina enda kelompok-kelompok si mengatasnamaken aku erpihak arah Apolos, aku pengikut Paulus, pengikut Petrus, pengikut Kristus ras si debanna. Kenapa terjadi kelompok-kelompok si bage rupana? Erkiteken i bas kegeluhen perpulungen e terlalu mengidolaken bagi kata kami ndai. Kegeluhen jemaat e melihat sikap para tokoh ataupun penyebar Berita Si Meriah si kin iidolakenna rikutken karunia rohani yang dimiliki oleh Paulus, Apolos, Petrus, dan pengikut Kristus. Jadi adi e jadi prioritas utama, bukan terletak pada pemberitaan yang mereka sampaikan. Inilah mengidolakan para tokoh, tentu mengangkatkan kelebihan para tokoh e si menjadi utama. Adi kelebihan secara manusiawi yang menjadi patokan kita untuk mengikut seseorang, enda me perlu ipekena. Labo Paulus, labo Apolos enda erbahanca kita terkelin. Tapi kata yang disampaikan oleh mereka itu ketika kita imani dan terima, itu yang membuat kita selamat. Jadi Paulus labo ngatakensa kuperidiken kam i bas gelarku lang, tapi i bas gelar Dibata, i bas gelar Anak ras i bas gelar Kesah Si Badia. Artina i jenda, baik Apolos, Paulus, Petrus, dan sebagainya, perberita si meriah e, mereka tidak mengambil kesempatan untuk mengambil kemuliaan Tuhan di dalam diri mereka. Itu adalah pengajaran yang mereka sampaikan kepada jemaat Korintus, gelahna perpulungen e la erbelah-belah, la erpihak-pihak, la enda pecah, la enda sontar persadan i bas Kristus Yesus erkiteken pemahaman yang salah. Enda me ipekena Paulus atena gelah pemahaman dogmatis i bas pemahaman kerna konsep keselamatan yang dibawa oleh Kristus Yesus ula sempat enda sia-sia kematen Kristus i kayu persilang. Labo Paulus ipakuken ku kayu persilang, tapi Kristus Anak Allah yang diberikan untuk manusia, gelah kita kerina terkelin arah keselamaten si iberekenNa man doni enda. Ini pengajaran Paulus menempatkan kembali posisi pemahaman iman itu agar jangan sampai mengidolakan tokoh, terjadi perpecahan. Jadi arah kata enda ibabai kita seh ku bas konteks yang sekarang ini. Kai penyebabna maka terjadi perpecahan? Karena kita sendiri, dari mulut kita, perbuatan kita, kita seolah-olah tanpa kita sadari, kita enda enggo mengelompok-ngelompokken kai siakap enda kita sada sinyal, enda seri merga kami, seri beru kami, seri kuta kami, e maka banna ka grupna, e erbanca pemacu konflik terjadi megati perpecahan. Lit ka deba ngatakensa enda nande kabupaten bagenda, reh ka beru Ginting, kami beru Ginting e bage, reh ka beru Perangin-angin, reh ka marga Perangin-angin, reh ka Tarigan. Tidak seperti itu lagi yang perlu kita bahas ketika kita hidup di dalam Kristus. Mau merga kai pe kita kerinana, bagaimana kita melihat konsep dan hidup dalam keselamatan itu adalah satu. Kai pe mergata, ise pe jabatenta, kuta ja nari pe kita, ninita sada pe la masalah. Tapi kita kerina bisa dalam kepelbagaian itu, kam ras aku sama-sama memiliki hak mendapatkan keselamatan dari pengorbanan Kristus di kayu persilang. Jadi, jangan kita menunjukkan kehebatan suku kita, kelompok kita, sada merga ras kita, tapi kam ras aku seri ate Dibata kelengna. Jangan sempat sampai detik ini kita tetap mengadopsi kegeluhen kalak si i bas Korintus enda, si erbahanca kegeluhen jemaat e la siangkan. Tapi i ja kalak lit erkiniteken man Dibata, tidak akan terjadi perpecahan. Di mana orang percaya ada, di situ ada kesatuhatian dan satu pikiran, mewujudken nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh ngikutken karakter Kristus i bas kegeluhenta. Em dahinta. Tidak menonjolkan kehebatan aku, kehebatenndu, kehebatenna. E makana lanai pantas kita ngerana, "Enda kami beru Sembiring e bage kin." Nggak ada. Anak-anak Tuhan sudah diperbaharui oleh Roh Allah. Roh dunia tidak berkuasa bagi diri kita. Ula baba roh dunia mengubah orang untuk hidup dalam Roh Allah. Tapi Roh Allah bekerja bagi kita agar kita juga tetap hidup dalam Roh Allah tersebut. Bagem kita ibabai sepintas tentang firman Tuhan ini, gelah kita tetap fokus ku bas prinsip-prinsip nggeluh i bas keselamaten si ibereken arah kematen Yesus Kristus. Bage ka pe i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua si menjadi diskusinta. Nomor sada, kai erti ersada ukur ras ersada sura-sura rikutken teks 1 Korinti 1 ayat 10 seh 7? Tentuna erti ersada ukur ras ersada sura-sura e mekap berbagai-bagai kecibal kegeluhen orang yang tinggal di Korinti yang Paulus ajar melalui surat ini. Ula perbedaan e erbahanca kita pecah, tapi tuduhken arah perbedaan menunjukkan kekayaan yang Tuhan berikan bagi kita melalui karunia-karunia rohani, i jem sipakeken guna tujun si sada e mekapen, mengenal Tuhan lebih baik dan hidup di dalam Tuhan dan mewujudkan kerajaan Allah di dalam kehidupan kita. Bage ka pe si peduaken, kai dukungen si banci silakoken guna kiniulin perdalanen Sidang Majelis Sinode tahun 2025? GBKP enda keleng kel ateta, keleng ate Dibata. Banyak karunia, banyak talenta, banyak kemampuan untuk Tuhan berikan kepada kita. Gelah arah kemampuan, talenta ras si nasa lit bas kita, kita banci majekken kula ni Kristus arah pelayanan gereja GBKP enda. Jadi lanai kita lit enda berpihak-pihak, daerah, kota, semi kota, ras kai kerinana. Gereja GBKP satu tubuh di dalam Tuhan. Kerina kita ada di situ, satu perahu. Bagaimana agar tubuh Kristus itu terwujud i bas GBKP enda? Mari berikan sumbangan pikiran, waktu, dan tenaga, dan kepedulian kita mensukseskan Sidang Sinode tahun 2025 i bas tahun si reh. Siapakah yang Tuhan pakai untuk berperan untuk mewujudkan pelayanan itu lebih baik i bas GBKP enda? Kam ras aku muat bagin kita rikutken kengasupenta untuk mendukung pelaksanaan Sidang Sinode GBKP 2025 tahun si reh. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur, keleng ate Bapa si negu kami, si memampukan kami. Bahan maka kinirsadan i bas tubuh Kristus menjadi kekuatan kami. Terima kasih Tuhan, enda me pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.